Bin yena mi ku bo presensia, Señor. Mi kier mi cup basha over, Señor. Lanta bo man awe mainta i bisa, Señor, mi kier mas di bo presensia i menos di mi, Señor. Un bes mas mi kier mi cup basha over Mi kier mi cup basha over. Bati bo man pa Señor awe mainta. Bati bo man pa Señor paso e ta merece tur honor y tur gloria. Paso awe bo ta kinan pa su gracia. Nos ta kinan pa su misericordia. Amen. Gloria na Señor. Mi ta cuminda tur mi rumannan den nomber di Señor. Awe mainta nos ta reuni un biaha mas pa adora e nomber di Señor. E unico cu ta merece henter adoracion. Amen. Un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Mi ta invita mi rumannan awe mainta ban habri nos Bijbel na buki di Salmonan. Ban lesa e number ocho. Salmo ocho. Dios ta koroná hende ku gloria i onor. Amen. Palabra di Señor ta bisa asina, O Señor nos Dios, esta glorioso bo nomber ta den mundo henter. Sí, bo splendor ta ta alsá te riba shelu. Boso por sigui ku e number dos. Pa boka di mucha i yu na lechi, bo ta lanta bo poder, pa bo atversarionan sa, pa enemigo i rebelde keda ketu. Mirando bo shelu, trabao di bo dedenan, luna i estreanan ku bo a fiha aya. Kiko hende ta pa bo kòrda riba dje, yu di hende pa bo sinti p'e? Bo a hasié poko ménos ku un dios, bo a koron'é ku gloria i onor. Bo a pon'é manda riba obra di bo man, tur kos bo a buta bou su pia. Bestia chikí i baka, tur huntu i tambe bestia di mondi. Para di shelu, piská den laman, loke ta krusa kaminda di awa. O Señor nos Dios, esta glorioso bo nomber ta den mundo henter. Amen. Su nomber ta glorioso den mundo henter. Amen. P'esei nos ta bin awe mainta, pa dun'é gloria i honor manera e ta meresé. Ban hasi un orashon awe mainta, ban pidi Dios tuma control di tur loke nos ta bai hasi awo, di nos alabansa, di kada pensamentu ku nos ta nos ta bai tin awe mainta, kada pensamentu ku nos tin, bisa Señor, tuma kontrol di dje i laga laga mi sinti bo presensia. Ban lubida por ta kiko nos a laga afó, por ta kiko nos a laga na kas, nos tin problema, nos tin hopi kos ku por ta Nan ta mantené nos kabes tiki bruhá, pero awe mainta nos ta bai purba lubidá i nos ta bai bisa Dios, M'a bin pa adorá bo nòmber. Ban pidi Dios tuma kòntròl di nos mente. Tata Santu, marabiyoso bo ta, Señor. Nos ta inboká bo nòmber santu, Señor, awe mainta. Pasobra bo ta un bon Dios. Pasobra bo ta maraviyoso, Señor. Danki, Señor, pa oportunidad bunita ku bo ta duna mi, Señor, di ta dilanti bo presencia, Señor. Danki pasobra mi a lanta bibo, pasobra mi a lanta ku salud, pasobra mi a lanta ku forsa pa bin adora bo, Señor. Tuma control, Señor, di mi mente, di mi curason, di mi boca. Di mi pensamentonan, Señor, y tuma control di e predicador awe mainta, di e personanan cu ta bay canta, Señor, pa sea tur e adoracion yega na Bo presencia, Señor, y nos por sinti Bo awe mainta, pasobra nos mester di Bo presencia, Dios. Amen, amen. Ban sigui adora Señor. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Bisa Dios, bin Señor. Bin Señor, Bin bin biba biba meimei di nos, meimei Señor. di nos i Supla bo supla bo rosea riba nos, Señor. rosea riba nos Risibí mi i alabansa i mi adorashon. risibí nos alabansa Aleluya. i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Señor, nos a sinti bo presensia i ta p'esei nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Bin Señor, bin biba meimei di nos, i supla bo rosea riba nos, i risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan Señor ta meimei di tremendo nos. nos tin. Señor ta akinan, mi Gloria, rumannan. aleluya, Sinti su Señor ta presensia. meimei di nos, oh ki Aprovechá e Dios momento tan aki i sinti su tremendo presensia. nos tin. Mi ta adorá bo, mi ta alabá bo, Señor, lo mi adorá bo so. bon wardadó. Na bo, Hesus mi bon wardadó. Na bo, Hesus mi bon wardadó. Bati man na Señor. Bati bo man pa Señor. Gloria na Jesús. Gloria na Dios. Cuanto di boso tin un alabanza na Señor? Gloria na Dios. Amén, amén. Danki Dios por su presencia kinan. Amén. Bon, mi rumannan, mi ta bai invitá mi rumannan pa hasi un orashon. Nos ta bai hasi orashon pa tur e petishonnan ku nos tin. Nos tur tin nesesidat. Ken tin nesesidat awe mainta? Lanta man i bisa Señor, Señor, Bo konosé tur mi nesesidatnan. Bo sa pa ki motibu mi ta kinan i Bo sa kiko mi tin mester di dje. Ban bisa Dios hasi Su boluntad den nos bida. Amen. Pasobra hopi biaha nos a pidi Señor hasi kiko a nos mester, pero hopi biaha nos no sa si e kos ku nos mester ta esun ku Dios kier pa nos. Amen. Ban pidi Dios awe mainta, hasi bo boluntad den mi bida. Ban kuminsá e orashon. Tata Santo, nos a invoká bo nòmber un biaha mas, Señor, awe mainta. I nos ta duna bo danki, Señor, pasobra nos por konfia den bo. Pasobra nos por papia ku bo, Señor, i bo ta kontestá, i bo ta skucha nos orashonnan. Bo sa di kiko tur nos tin nesesidat, Señor. Bo sa kiko mi tin mester, Señor, Bo sa kua ta mi aflikshon. Bo sa, Señor, kiko ta hasi mi doló. Bo sa esunnan ku ta malo, Señor, e rumannan ku mester sanidat, Señor. Abo sa tur kos, Tata Santo. Tuma kontrol, Señor. Tuma kontrol di kada un di nan, di kada mi kada un di mi rumannan, Señor. I kontestá, Señor, nos petishonnan di akuerdo na bo boluntat, Señor. Hasi bo boluntat den nos bida, Dios. Pasobra nos mester bo boluntat i no esun di nos, Tata Santu. Danki, Señor. Danki, Dios. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Ban hasi un orashon mas pa tur e personanan ku a hasi aña e siman aki. Dus tin un par di rumannan ku e siman aki ta hasi aña. Mi tin ki na mi ruman Rita, Cecilia Lozan, Solano, ruman Rekmari i ruman Olga Madroñero. Ban pidi Dios, ruman Delon tambe ta hasi aña e siman aki. Ban pidi Dios pa sea e yudando nan. Amen. Den e kaminda aki. Ku nan por pasa diferente situashon, pero si nan ta den man di Señor, nan por tur kos. Amen. Dus pa Dios tuma kontrol di nan bida. E ruman Sandra por kuminsá e orashon. Tata maraviyoso. Abo ta Dios. Aleluya. Abo ta un bon Dios, Señor. Obra di un manera spesial den kada un di nan, Señor. Kada un di mi rumannan ku ta hasi aña e siman aki. Oh, Tata Santo, tuma control di nan bida. Aleluya. Gloria na Dios. Cuanto di boso tin un alabanza al Señor? Gloria na Dios. Ban sinta un rato, mi rumannan. Mi ta invita mi ruman Miriam. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero a bo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Oh, oh, oh. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Drenta den mi cas, Señor, porta ta habri. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos kier pa bo spirito bini riba nos. Bin y tuma bo lugar. Nos ta yama bo, cende candela y bini na bo pueblo. Nos entrega bo y nos ta duna bo nos bida. Asina tur hende por mir'é. nos kier, amen. Pa e nomber di Cristo wordo alsa. Gloria na Dios. Ban sigui adora Señor. Abri mi wowo, oh Cristo. Abri mi wowo, Señor. Mi kier mira bo. Mi kier mira bo. Abri mi wowo, oh Cristo. Abri mi wowo, Señor. Mi kier mira bo. Mi kier mira bo i kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu i kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Abri mi wowo, oh Cristo. Abri mi wowo, Señor. Mi kier mira bo. Mi kier mira bo. Abri mi wowo, oh Cristo. Abri mi wowo, Señor. Mi kier mira bo. Mi kier mira bo. I kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu i kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi kier mira bo. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi kier mira bo. I kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu i kontemplá bo mahestat i e resplandor di bo gloria. Derama bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Santu, santu, santu. Santu. Santu, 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 santu. Señor. Santu, santu, santu. Mi kier mira Mi kier Dios. mira bo. Bis'é, e ta Santu, santu. santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi kier mira bo. Mi kier skucha e pueblo di Señor. Ban bis'é santu, santu, santu. Ban bis'é, pero nos tur ta bai kanta, nos tur ta bai bisa santu, santu, santu. Nos no por stòp di bis'é santu, paso e ta santu, amèn. I un dia, aya den shelu, nos ta bai bis'é santu di dia i anochi. Nos ta bai bis'é santu, santu, santu. Aleluya, ban bis'é. Santu, santu, santu. Nos tur, ban pa Dios, pa Dios ta lo mehor. Amèn. Pa Dios mester sali ku henter nos kurason. Amèn. Paso e ta pa nos rei. Amisa. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi kier mira. biaha mas, ban bisele, Santo. Santo, Santo, Santo. Santo, Santo, Santo. Santo, Santo, Santo. Mi kier mira bo. Un biaha mas, ban bisele, bo ta santo, Dios. Santo, Santo, Santo. Santo, Santo. Mi no sa ki bo ta sinti ora bo ta bisele santo. Santo, Santo, Santo. Pero e ta algo hopi special, hopi special pa nos Dios. Aleluya. Bati man pa Señor. Bati man pa Señor. Mi no sa ki bo ta sinti ora bo ta bisele santo. Pero ora mi ta bisele Señor, bo ta santo, ami mes ta sinti algo special den mi curason. Si ami ta sinti algo special, imagina kico Dios ta sinti ora bo ta bisele santo. E ta algo maraviyoso. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Mi rumannan, awor nos a duna Señor loke nos a trece p'e. Awor Dios tin algo pa nos awe mainta. Dios kier papia cu nos pa nos pone den práctica kico e ta bisa nos. Amen. No ta pa nos lubida, sino pa nos biba loke e ta e kier di nos. Amen. Mi kier pidi mi ruman Juan, e tin palabra di Señor awe mainta pa nos. I ban bisa Dios papia ku nos. Bo sa kiko mi tin mester, bo sa kiko mi tin ku kambia, bo sa e kosnan ku ta difísil pa mi kambia, ku Dios no ta gusta. Dios konosé nos korasonnan. Nos ban hasi orashon. O Tata Santo maravioso Señor. Danki Señor pa bo palabra. Danki Señor paso awe mainta nos sa ku bo tin algo pa nos. Nos ta bai skucha Señor kiko bo a trese pa nos. Nos kier siña di bo Señor. Nos kier siña bo palabra Señor. Nos mester Señor Jesus di bo presencia Dios, di bo palabra den nos bida Dios. Tuma control di nos ruman Juan. Tuma su lepnan Señor y papia awe mainta loke nos mester di bo Señor. Danki Dios. Danki Dios. Amen. Amen, amen. Cuanto ta bisa gloria na Dios? Amen, amen. Nos ta contento di ta akinan, amen, reuni dilanti di e presencia di Dios. Bo sa rumannan ta hopi importante pa ora nos canta, ora nos adora Señor, nos para tino na locual nos ta bisando Dios. Si nos ta para tino na e prome cantica, na ta ta papiando di e presencia di Dios. Señor, mi kier mas di bo presencia. Habri mi wowo, o Cristo, pa mi por wak bo. Amen. Ta e cosnan cu nos mester tin. Bon, danki Señor pa e oportunidad aki di por ta dilanti di boso, di por trece e palabra di Dios awe mainta. Cuanto di nos kier pa Dios papia cu nos? Ta cuanto di nos kier pa Dios papia cu nos? Amen, amen. Nos tur kier esey. Bon rumannan, ban habri nos Bijbel. Bo lo por a bai un tiki. Ban papia, ban habri nos Bijbel na Juan capítulo 5, versículo 5. Amen. Amen. Nos tur tene. Juan capítulo 1, versículo 5. 5, sorry. Capítulo 5, versículo 5. Sí. Amen. Nos tur tene. Ban lesa nos tur hunto. Ta bisa, Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi, i kiko? I ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. I Salmonan kapítulo 84, versíkulo 10 tambe ta bisa algo. ta bisa lo siguiente: Pasobra un dia den bo pationan ta mihó ku 1000 dia pafó. Kiko nos ta preferá? Ku biba den e tentnan di maldat. Kuantu ta bisa gloria na Dios? Boso por tuma asiento e mainta. Versíkulo einan na spañó ta bisa e den e kas di Señor. I mi ta kere ku ora nos ta bin akinan nos ta den e kas di Señor. Amèn? Nos ta bin akinan paso nos ta komprondé ku akinan nos ta sinti presensia di Dios. I si nos no ta bin p'esei, ta pakiko nos ta bin? No ta pa wak otro rumans su kara aunke nos por ta nos ta wak, ey, bo ta bon nechi bisti awe, ta bon di wak un biaha mas, pero esei no ta e motibo pa lokual nos ta bin kinan. Nos ta bin pa sinti e presensia di Dios. Dus awe mainta nos ta bay papia tokante den nos relashon ku Dios, mi relashon ku Dios. Bo sa kuantu di nos a yega di pasa tokante di algu ku nos ta sinti miedo òf ku nos ta sinti nos so? Mi ta kere nos tur a yega di pasa di esei. Kinan tin hopi hende ku a bin di pafó por ta nan a bin buskando un mihó bida, un mihó trabou, un mihó futuro pa nan i pa nan famia. Tin tambe hóbennan ku por ta a bai afó, bai studia, tambe nan a bai unda no tabatin konosimentu di kiko lo por a pasa. Nan mes no tabata sa si di kiko lo por a pasa ayanan. Pero bo sa algu algu bunita ku ta, ta ku no no importa unda bo ta bai òf si por ta awe bo ta na Aruba i despues bo ta bai vakansi na algun otro lugá, lokual ta importante ta ku e presensia di Dios ta einan. E presensia di Dios ta einan wardando bo. Den e sierto momento ku mi a biaha, mi ta kòrda e promé bia e promé tempu ku mi a biaha afó, ku mi no tabata sa kilo por a pasa di mi, kilo por a warda einan unda mi la bai, mi la bai na Bélgika. Mi ta kòrda ku un ruman kinan mes, Ruman Vicente, el a bisa, No wòri bo. Nos ta bai ora pa bo, pero no wòri bo pasobra e presensia di Dios ta einan kaba wardando pa bo. Anto esei a laga mi duna, el a duna mi konfiansa, bo sa. Esei a duna mi siguridat, paso esei ta e Dios ku nos tin. Un Dios ku no ta limitá, un Dios ku no ta limitá di e lugá òf di unda nos ta kere e ta solamente. No ta solamente den e kuater murayanan aki ku e ta. E ta den nos kurason. E ta den nos bida. Einan e mester ta. Dus, ta importante pa nos fortalesé e relashon ku Dios. Awor aki, dikon nos ta papia di esaki? Bo sa, nos ta lubidá hopi biaha ku Dios ta un kabayero. Dios ta un gentleman. I kiko esei kier men, den manera di bisa? Esei kier men ku Dios no ta bai forsa bo. Dios no ta bai bisa bo, Bo sa, ami sa kiko ta mihó pa bo, abo ta hasi esei. No, e no ta hasi esei. E ta bisa nos, Mi sa kiko ta mihó pa bo, wak, mi ta siña bo, mi ta bisa bo, awo abo, abo ta kis. Pasobra e no ta forsa nos pa nos bai siguié, pa nos stim'é. E ta stima nos, pero anos ta stim'é bèk. Esei ta, esei ta algo ku nos mester pregunta, puntra nos mes, anos ta stima Dios bèk? Pasobra no ta e for, no ta, e no ta forsa nos, el a duna nos tur kos kaba, no? El a duna nos salbashon, el a duna nos restaurashon di nos bida, di nos pikanan, el a duna nos pordon aunke nos ta faya, el a duna nos un di dos oportunidat, el a duna nos forsa pa nos sigui bai dilanti, el a duna nos e aire ku abo i ami nos ta respirá awe mainta. Dus ta importante pa nos komprondé ku e ta duna nos tur kos, asta di un manera di siña di kon pa biba mihor. Awo, ta kiko nos ta hasi p'e? Ta importante pa nos komprondé ku un relashon ta un kaminda di dos banda. Un relashon ta un kaminda di dos banda. Si anos ta risibí, nos ta risibí di flornan di Dios tur mainta, pasobra e flornan ku nos ta wak ta Dios ta laga nan krese i ta mustra i ta laga nos wak nan. E solo ku ta lanta ta duna nos e lus, ta laga nos biba, ta duna nos kalor, e awa ku nos ta wak ta refreská nos sed, e bientu ku nos ta sinti kinan den e bunita isla di Aruba nos ta sintiel i ta kalma nos kalor. E ta e ta wanta laman na e lugá unda e ta keda, lag'el na un nivel pa asina e no hoga nos. Un dia mas e ta duna nos akinan awe mainta pa nos por bin dilanti di su presensia ku nos famia i por ador'é. Ta kiko mas nos ta pidi di Dios? Ta kiko mas Dios ta duna nos? Dios ta duna nos tur kos. Awo. Ku nos ta sinti tur kos ku lokual Dios ta duna nos di parti di dje, kiko nos ta duna bèk? Kòrda, relashon ta di kaminda di dos banda. Nos ta duna di nos tempu, di e bintikuatro ora di dia ku Dios ta duna nos, por ta diesseis ora ku nos ta lantá, e ora ei kuantu tempu nos ta duna na Dios? Un ora, máksimo dos por ta den siman òf den dia. Ki nos ta saka di e tempu ei ku Dios mes ta duna nos? Di e forsanan. Nos ta bisa, Señor, Bo sa, Dios, mi no por bin dilanti Bo presensia, mi no por bin na Bo iglesia, Bo sa, mi ta hopi kansá. Mi tin ful trabao, mi ta yen di okupashon, mi mente ta kansá, awe mi, awe mi no ta bai iglesia. Òf, Señor, awe mi no ta bai papia ku mi ruman, mi ta tin algu spesial, pero mi no por mas, pasobra mi ta hopi kansá. Pero mi kier puntra bo, ta ken ta duna bo e forsa? Ta ken ta duna bo e e aliento, e aire pa bo por tin e forsa ei, e e kuminda? Bo ta kere ta nos forsa mes, nos plaka mes? E pregunta ta, ta plaka ta algu ku ta bai? Plaka ta bai. Salud ta tambe ta kai. Nos ta bira malo. Ta Dios ta e refugio, Dios ta duna nos tur kos. P'esei ban fada den manera di bisa, ban kansa e kurpa aki, pero sirbiendo Señor. Pero dunando e bek di locual e ta duna nos di su amor. Ta cuanto di nos ta gradici? Ta cuanto di nos ta gradici? Ban duna Dios di nos agradecimento. Ban duna Dios di locual Dios ya caba a duna nos y bisa, Señor, pasobra bo a duna mi, mi ta duna bo di esey bek danki. Bo sa, nos, pakico nos ta papia di e relacion cu Dios? Pasobra nos kier sali di problema, amen? Ami ta e úniko ku kier sali di problema akinan? No, mi ta kere nos tur tin problema. Mi ta kere nos tur tin difikultat, por ta trabou, por ta kas, por ta famia mes, por ta e mucha yòn ta birando manera difísil di kontrol'é, di yud'é den e kaminda, por ta den e relashon familiar nos ta teniendo problema, por ta den mi futuro mi no sa mes ki lo por a pasa, mi no sa ki mi ta bai studia òf ki mi ta bai logra, mi mes no sa esei. Awor, di tur esei nos djis corda cu Dios tin e poder. Dios tin e control. Dios ta einan cu nos. Dos, esei ta duna nos seguransa. Corda, ruman, abo no ta bo so. Corda cu bo no ta bo so. Corda cu bo no tin cu bringa e caminda aki of cana e caminda aki bo so. Bo no wordo yama pa cana un caminda bo so, sino Dios mes ta bai hunto cu bo. I e ta yuda bo den e tur esei. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios p'esei? Nos ta kontento di esei, amen? Bo sa, Dios kier tin un relashon ku nos. Dikon? Bo por puntra. Pasobra e ta stima nos. Awo, otro pregunta, pakiko e ta stima nos? Bo sa, laga e pregunta ei pa ora bo top'é. Paso, den lokual nos sa, Dios ta stima nos hopi, pero no ta bisa bo pakiko abo ta meresedor di, òf abo i ami nos ta meresedor di e amor aki. E no ta bisa nos esei. I esei ta hopi interesante, pero esei ta un pregunta ku nos por hasiel despues. Amen? Pero algo ku si nos por papia ta di lokual e ta duna nos. El a duna nos akseso na dje dor di su sakrifisio. Nos tur sa di historia di ku Hesus a bin muri pa nos. Pero bo sa, nos ta pensa, ya, esei, esei ta hopi ripitishon, ta hopi kos nos a tende di esei, pero, pero nos ta, nos ta pensa di lokual esei a mester a sinti, lokual tur el a mester a pasa dor di dje. Ta algo no hopi fásil, ta algo muchu difísil. Anto Dios a pas'el pasobra el a stima abo i ami. Kuantu di nos ta sinti stimá? Si awe mainta nos ta sinti bo sa, mi, mi mes no sa ki pa hasi, mi ta sinti ku mi tin problema, tur kos ta kontra ami, pero no lubidá ku tin un Dios ku a stima abo. No, no laga bo mes, no balorá bo mes ménos di lokual bo tin balor, pasobra e Dios di e, di e universo a duna su mes su bida pa bo, pa mi. Asina tanto ta e balor ku Dios ta wak riba nos. Anto, kiko el a hasi? El a kita tur e third party, el a kita tur manera di kon ta bisa asina, manera e middleman òf e manera di ku por a stroba e komunikashon i e relashon abo ku Dios. Pasobra el a kita e saserdote di esei, el a el a kibra e belo ku tabatin na e tèmpel einan. Anto asina nos por papia awor aki dilanti di Dios ku un orashon. Asina simpel. Nos ta sinti, ya, e no ta, e no ta muchu, pasobra nos ta pensa, nos a kostumá kaba di esei. Pero mi ta puntra bo, na e tempunan, esunnan ku ta mayor òf ku a yega di hasi, por ta hende yòn a yega di hasié pa mand'é, pasobra e ta manera algu nostálgiko. Boso a yega di manda e karta na otro pais? Algun karta, algun blachi, pero no mane WhatsApp, no mane Telegram, no mane Instagram, nada di esei. Mane un karta skirbí, mand'é otro kaminda. Kuantu esei por tarda? E por tarda un siman, dos siman, un luna, dependiendo di unda bo ta mand'é, tòg? Pero bo ta warda. I kiko bo mester warda si nan ta asina? Bo mester warda pa e kontesta bini bèk. Asina tabata e tempunan ei. Awor kiko nos ta hasi? Nos ta djis manda un email òf manda un WhatsApp. Pero bo sa, si nos ta pensa ku asina den e manera di komunikashon tabata, awor nos tin un komunikashon dirèkt ku Dios. Tin un manera dirèkt ku Dios i Dios ta papia ku nos kaba. El a laga tur un, ban bisa asina aki, e email kinan ta ful skirbí. El a laga tur kos kinan pa asina nos por les'é, pa asina nos por ta dilanti di dje. Mateo kapítulo 27 versíkulo 51 ta bisa di esei. E ta bisa, I mira, E kortina di e tèmpel a skèr na dos for di ariba te abou. Ta Dios, e relashon di Dios ku nos a kuminsá dor di e inisiativa di Dios. I esei ta kuminsá, i tera a tembla, i barankanan a spleit. Dus ta importante pa nos komprondé e velo aki, e kortina aki den e tèmpel tabata separá e lugar santu di e lugar santísimo, e lugar unda hende, e saserdote tabata por a drenta, ta solamente saserdote einan por a drenta. Abo i ami no. Pero awor aki abo por bin dilanti di presensia di Dios i bo por sintié. Bo por bin kinan i bo por adorá Señor, bo por bin i duna alabansa na Señor, pasobra e ta halag'é, e ta bisa bo, Mi kier tin un relashon speshal ku bo. Mi kier tin un relashon dirèkt ku bo. Mi tin kontakt dirèkt ku bo. Bo no ta djis manda mi algu, laga otro hende kontrol'é, anto despues por ta bo ta haña un kontesta. No, bo por pidi awe mainta, anto Dios ta kontestá bo. Dios ta duna bo e kontesta. Ta hasi anos ta tende e kontesta di Dios. Awor, kiko mas? El a habri e portanan pa asina di komunikashon direkto pa kuné. I ta kiko nos ta hasi pa por logra esei? Ta pa medio di nos orashon kuné. Si nos ta ora, nos ta sinti e Palabra di Dios. Si nos ta ora, nos ta sinti e poder di Dios. Awor, otro punto ta, dikon nos mester tin un relashon ku Dios? Ruman, amigo, hóben, ta pakiko nos mester un relashon ku Dios? Bo a yega di puntra bo mes esei? Un di e di e respuesta ku mi a pensa ta, si e sin e relashon ku di ku nos tin kuné, nos no por tin fe. Sin e relashon aki nos fe no lo ta firme. Sin e relashon aki nos fe no lo ta fuerte. Anos ta kere ku tin un Dios ku ta eksistí, amen? Pero nos tambe kier ta hende ku ta kere den Dios i kere Dios, amen? Nos ta kere Dios. Pero ta kon mi ta bai kere den e Palabra di Dios ku ta bisa mi sigui sigui lucha, sigui bai dilanti? Mi t'ei ku bo si mi no ta papia kuné, si mi no ta sinti su presensia, si mi no ta bai meditá e Palabra aki, despues mi ta bisa, Señor, na mi papia ku bo. Paso mi kier tende bo, pero nos no ta papia kuné. Awor mi kier puntra, den un relashon, ta posibel di tin un relashon sin komunikashon? Tin manera di, tin mester manera di komuniká i no ta solamente ku palabra, pero mester tin komunikashon. E pregunta ta kuantu nos ta komuniká ku Dios? Ami ta, e palabra di Dios na Juan diesinku sinku ta bisa, Ami ta e mata di wendreif, boso ta e Boso ta e ramanan. I ta sigui bisa, Esun ku keda den mi, i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. Dus si nos kier tin un bida ku fe, ku fuersa, ku ta fortalesí, nos mester tin un relashon ku Dios, pasobra nos ta e e fuente ta bin dor di dje. E ta e mata di wendreif, anos ta e ma e ramanan ku ta kontinuá di dje. Dus si nos kier duna fruta, nos mester tin e relashon ei. Paso si nos no tin esei, nos no tin un transformashon. Tin hopi biaha nos ta bisa, Señor, mi kier kambia, Señor, mi kier esaki den mi bida, Señor, yuda mi famia, yuda mi, Señor, ku mi temperament, yuda mi, Señor, ku mi bida, yuda mi, Señor, paso mi no mi ta keda kai mesun kos, mi ta sigui ta difísil. Pero si nos no ta meditá den Palabra di Dios, si nos no ta bin dilanti di i sinti e relashon ku Dios, e ora ei no por tin transformashon. Dus esei ta importante. Pakiko mas nos mester tin un relashon ku Dios? Pasobra e ta klave, e ta e yabi. Pakiko? Pa un bida pleno. Pakiko mas? Pa un bida signifikativo. Pakiko mas? Pa por haña propósito, amor i pas. Paso si nos no ta sinti Dios i si nos no a konosé e amor di Dios, kon nos por stima otro? Si nos no a yega di komprondé e amor di Dios, ta kon otro hende por bisa, A, ami sa kiko ta estima hende, ami sa kiko ta stima otro? Hopi biaha nos ta bisa, Hóben, pakiko no, nan ta bisa nos no hinka den yugo desigual? Pasobra nan ta bisa, si, si e persona no a konosé e amor di Dios, ta kon bo ta spèkt o spera ku e persona lo stima bo meskos ku Dios ta stima bo? Si e no a yega di konosé e amor ku Dios ta dun tin p'e, kon e persona ei por stima bo? Si nos kier tin un bida signifikativo i pleno, nos mester di Dios. Pasobra hende ta haña plaka i kiko nan kiko nan ta pensa? Kon mi ta haña mas plaka? Paso esaki, esaki no ta yena mi. Por ta mi ta haña un kas, kiko nos kier despues di esei? Un di dos kas. Ki si nos ta haña un auto, kiko nos kier? Un mihó auto. Si nos ta haña por ta un un yate òf un avion, kiko nos ta bisa? Awor mi kier biaha. Despues nos ta bai, e ta meun ko mesun kuminda nos ta komiendo henter tempu. Nos ta pensa ku si nos tin mas i mas, nos ta bai ta pleno, nos ta bai tin e e nos ta bai ta satisfasé, nos ta bai ta kontentu. Pero mi ta puntra bo, si nan ta duna bo un dòler ora bo ta ta manera yòn, Kiko a pasa despues? Bo ta manera contento. Nan ta duna bo un dollar awo, kiko bo ta sinti? Bo ta sinti manera, ok, danki, mi na ofrenda awo. Pero si e ta duna bo dies, dies dollar, por ta awo bo ta sinti, ok, un tiki mas. Por ta awo nos awo mes ni, ni sikiera mil dollar ta satisface nos. Awo e pregunta ta, si nos ta sigui aplica e den e manera di esaki, ta no a nos ta satisface cu e e presencia di Dios den nos bida, cu e relacion di Dios den nos bida? Nos mester tin mas, amen, pero nos mester tin un bida significativo, esey nos kier. Pero pa nos por logra esey nos mester di e presencia di Dios. Ski, pakico mas nos tin mester di un relacion cu Dios? Paso sin dje, tur loke nos por haci of logra ta kico? Ta pèrdida. Ta pèrdida e ta. Mateo dieseis, bintiseis ta bisa, Pasobra ki probecho un hende lo lo tin si e gana henter mundu ma pèrdè su alma? Òf kiko un hende lo duna e en kambio di su alma? Si abo ta bin kinan henter mainta, bo ta bin ku bo ta komprondé pakiko nos ta bin kinan? No ta simpelmente pa nos problemanan wordo solushoná, no ta solamente pa nos bin anto wak otro manera bisa of bin kanta. Ta pasobra nos kier pa nos bida, nos alma, nos eternidat ta hunto ku Dios. Pasobra nos ta komprondé ku e balor di lokual ta presente akinan no ta e mesun balor ku lo mester tin na un eternidat. Aunke nos no por komprondé kiko un eternidat ta kompletamente, pero nos ta pensa, mm, e ta hopi mas. E ta hopi mas ku ochenta aña akinan. Hopi mas ku ochenta aña ku nos por ta akinan den promedio. Dus p'esei, kiko ta mas importante? Kosnan di afó òf e relashon ku Dios? Pakiko ta nos mester tin un relashon ku Dios? Pa por tin un kambio den nos bida. Paso, nos ta wak tin problema den famia? Kinan na Aruba por ta nos tin problema cu famia den famia nos mes? Bo a yega di wak persona cerca bo cu tin problema cu nan mesun famia? Of abo tin problema emocional por ta? Abo tin problema di salud? Bo tin problemanan di balor of proposito? Bo sa, Dios ta e solucion. Dios ta duna nos e solucion caba. E ta bisa nos, Yega cerca ami, paso ami ta duna bo e solucion. Mi sa kico lo mi por yuda bo, kico mi por haci pa bo. Pero hopi biaha nos ta bisa, Señor, bo sa, mi, mi ta sigui biba meunco y por ta nos ta expect algo diferente. Esey no por ta. Dios a duna nos a, ehempel den personahe di Bijbel. Y bo sa kico ta bunita? Pasobra den e e kada personahe si nos ta wak nan bida promé ku sinti tene un relashon serkano ku Dios, nos por bisa, Ey, e persona ei ta meun kos ku mi. Pasobra nos a pensa, ya, ta hendenan den Beibel ta manera, wow, hopi kos, pero nos ta lubidá nan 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 ta ta hende meskos ku abo i ami. Pedro tabata piskadó. E, e, David tabata esun ku ta hasi mandado, tabata bai diferente kaminda, nan ta bisa bo, Ey, bai trese mi esaki fo'i e chines. Abo ta yega di hasi esei? Nan a yega di manda bo algun kaminda? Nan a manda David asina. Ta David ta bisa, Bai, bai kuida e obeha. Ta e tabata esun ku tabata manda tur kaminda hasi kosnan ei, tabata esun mas yòn. Abo a yega di wak esei? Bo, e, e, Eliseo, ku nos ta wak i nos ta bisa ta un profeta e ta, Ta e tabata esun ku tabata. kuida, e tabata un kampesino, e tabata kuida e agrikultura, e tabata kuida ku e bakanan, ora nan tabatin manera e diferente e yugo ku nan tabata pone ariba di nan kabes, pa nan ta e nan ta bon, kon e matanan ta bai, si tin diferente awa, esei tabata su trabou. Anto nos ta pensa, wow, tantu kos, pero bo sa, nan a tuma i nan a tin un relashon serkano ku Dios. Einan ta e yabi, einan ta e e solushon, einan ta e kontesta. Anos ta pensa, Señor, ata mi kinan, mi Dios, mi tin fo'i djaluna te ku djabièrnè mi ta bai trabou, por ta te fo'i ochor te sinkor, mi ta bai traha, Señor, mi ta bai kas, Mi ta bai ku mi famia, despues por ta mi ta bin Señor dilanti bo presensia ta djaweps o djasabra of djadomingo, i asina nos ta sigui nos dianan i dia. Pero ta importante pa nos komprondé ku anan tabata hende normal, abo i ami nos ta hende normal, anto nan a hasi kosnan poderoso. Awor e historia ta papia di nan. Pakiko? Pasobra nan a tin un relashon speshal ku Dios. Nan a bin serka di Dios. E pregunta ta, Abo kier bin dilanti di Dios i tin un relashon kuné? Un relashon speshal kuné? Kuantu ta hisa nan man ku nan kier un relashon speshal ku Dios? Ku nan kier ta mas serka ku Dios? Romanonan ocho, bersíkulo 28 ta bisa, I nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa pa bon pa esnan ku ta stima Dios, pa esnan ku ta yama yamá segun su propósito. Nos ta nos tin difikultat i nos tur tin problema. Pero bo sa algu bunita di e di e relashon ku Dios? I esei ta ku no ta importá e problema òf e difikultat ku ta yega, Dios ta hasiele kumpli un propósito den nos bida. Dios ta hasiele kumpli un propósito den su un kumpli su propósito. Mi no sa si nos ta komprondé esei. Pasobra si nos di bèrdat ta komprondé esei, nos por bisa, Señor, laga kosnan malu tambe yega den mi bida. Pakiko? Pasobra esei ta siña mi. Pasobra esei ta hasi mi mas serka di bo. Pasobra esei ta duna mi forsa. Pasobra si un mucha no ta yega di haña difikultat den su bida, e no ta wòri pa pa e no ta wòri pa nada mas difísil. E ta bisa, Ya, mi mi no ta sinti satisfakshon. Pasobra tur kos ta hopi fásil, tur kos ta einan mes. Esei ta pasa den nos bida. Pero Dios ta duna nos kosnan bon i kosnan malu pa un propósito. Awor nos ta risibí e bon pero nos no ta risibí e malu. Ta importante di nos risibí tur kos dilanti di Dios. Amen? Parse no tin hopi amen awe mainta. Nos ta sigui bisa den Juan capítulo 5 versículo 5 ku nos ta lesando kuminsamentu ta bisa, Pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Awor nos ta pensa, nos ta bai logra tantu kos den e bida aki, dos kas, un famia bunita, relashon bunita, yunan, i nos ta pensa, mi kier esaki den mi bida, mi kier bai diferente kaminda, pero ta kiko esaki ta importá si nos ta pèrdè lokual ta e relashon ku Dios? Pakiko esaki ta bale si nos ta pèrdè relashon ku Dios? Di nada ta sirbi. No ta importá kuantu regalo bo ta duna por ta na un persona ku bo ta stima, si bo ta pèrdè e relashon ei pasobra bo no ta komuniká kuné. Bo por bisa, Mi ta mand'é tantu kos, pero bo nunka bo ta bis'é, Ei, awe bo ta nèchi. Awe bo ta mustra bon. Nada di esei. Nos ta bisa, Señor, danki. Danki, Señor, pa e dia awe. Danki, Señor, pasobra mi tin mi famia bandí mi, Señor. Nan tin salud, ami tin salud, Señor. Mi tin tantu kos. Mi kier mas i kada dia mi ta lubidá por ta ku ku lokual bo a duna mi ta un bendishon kaba, Señor. Pero awe mainta nos kier bisa Dios danki, amen. Nos kier bisa Dios, Señor, danki, Hesus. Awor, otro punto ku nos mester ta ta papia ta, kual ta enemigunan di e relashon ku Dios? Kiko ta impidí e relashon ku Dios? Pasobra einan ta e punto ku nos mester traha. Un di nan ta e tempu. Pakiko e tempu? Pasobra ora tempu ta pasa, ora bo ta haña algu por ta, ora e tempu ta pasa e ta hasi ku asta e kosnan di mas balor mustra manera no tin e balor ei mas. E ta pèrdè su balor despues di tempu. Nos ta komprondé ehèmpelnan di esei. Awe mi ta puntra bo, por ta tin hende kinan ku nan a yega di kumpra nan kas. Hopi bon, congratulations p'esei. Nos tur kier ta einan. Pero e pregunta ta, e kas ku bo a kumpra, Tin e mesun balor ku na e momento ku bo a kumpr'el? No. Ta abo ta wak e mesun kos na e momento ku bo a kumpr'el? Por ta bo tabata hopi kontento, bo ta bisa, Awor mi tin mi kas, awor mi ta ku mi famia, awor mi tin un lugá, mi tin siguridat. Hopi kontento. Awor aki ke bo ta pensa? Oh, lo tin paga, tin ku paga e bills, tin ku hasi tur esaki, tin ku bai diferente lugá. Awor nos no ta pensando di esei, nos ta lubidá por ta e balor ku e tin. Por ta nos ta, e mesun kos ta pasa ku no, ku e muchanan. Pasobra nos ta wak un baby, nos ta bisa, oh, asina bunita, tanto tur hende mi ta wak, por ehèmpel, tin un baby ku a nase na San Nicolas resientemente i tur muchanan ta bin na mi wak, na mi karg'é, na mi tei kuné, nan ta papia manera, ay, bunita asina. Pero pasobra e ta algo ku nos ta wak awo, den e tempu aki. Awo mi ta puntra bo, despues ku nos wak dies aña, kon nos ta papia kuné? Kon nos ta kuné? Si nos ta pensa, ok, babynan, nos ta bisa, e ta asina balioso. Abo, tata, mama, bo ta wak bo baby, bo ta bisa, esaki, esaki ta e bendishon mas grandi ku mi a yega di risibí. Tur e otro kosnan ta sekundario. Esei nos ta bisa na ora nos ta hañ'é. Pero despues ora nan ta bira adolesente, nan ta bira manera difísil. Ma ami ta difísil. Mi mes a pasa dor di esei, anto mi sa ku mi no tabata fásil. Anto nan ta bira manera ami, nan ta bisa, ya, e mucha aki nan manera ta ta difísil e ta. Kiko, nos ta sigui stim'é, nos ta bisa, sí, e ta e kos mas bunita, esei ta e bendishon di Dios bunita. Nos ta bisa esei? Ora ora e mucha ta bini anto e ta bisa bo, No, mi no ta bai hasi esei. Ora e ta bini serka bo i e ta bisa, Ah-ah, no. Ah, mami, no, bo no sa bisti. Mi no kier bisti manera bo ta bistim. Mi kier bisti manera mi mes, por ta. Esei a yega di pasa i bo ta bisa, Ah, mi bunita yu, mi bendishon. Oh, danki Dios. Nos ta bisa esei? Por ta no. Of por ta ora nan ta bin, nan ta, nan, a, ami mes a bisa esaki, mi a yega di box e auto di mi tata par di biaha. Anto ora nos tata siñando ne, bon, bon. Despues e ta, ah, e ta cuminsa nechi, awor el a cuminsa. Despues cu el a box, e no ta bin, ay mi yu, hopi bendicion. Oh bunita, oh nice, nice. Danki pa esey. Danki Señor pa e bendicion aki. Bo a yega di bisa esey na e momento ey? Ama yega di box e auto di mi tata par di biaha anto e no ta bisa mi esei, e ta bisa mi, ai no. E ta bisa mi asina, en serio? Anto despues bo sa na cas nos ta nos ta papia. Esei a yega di pasa. Pero por ta nos ta nos ta pensa awo ta importante si e babynan paso nos a haña el den un tempo. Na bida nan nos ta tine el mas tempo cu nan, awo nos ta perde balor cu nan. Pero ora nan laga e kas, anto e nido ta bashí, i nan bek e e pensamentu di, Ah, tin balor einan. Ami mes, ora mi ta ku mi famia, mi ta bisa, Ah, bon, nan ta bon, por ta ku mi ruman mi ta einan, ta difísil tin biaha, pero ya, ta un bendishon, tòg? Pero ora mi no t'ei ku nan, bo sa, mi ta sinti e falta di nan presensia. E falta di relacion ey cu mi tin cu nan, aunke por ta no ta nos ta bisa, no e no no tur dia nos ta bisa, ey con bay ruman, ey bendicion no, ey bon dia. No, tin biaha mi mester lant'é, e no kier lanta, nos ta bisa, ey aba nos ta lat, sirbishi ta awe mainta, no, nos ta lat pa e sirbishi, nos ta keda eynan. Pero nos no, ora nos no ta cuné nos ta comprende e balor di dje. Awor, nos ta sinti presencia di Dios den nos bida? Awor, si e tempo ta hasi esei den tur kos, pensa bon si por ta e tempo tambe ta hasiendo un efekto den bo bida spiritual, den mi bida spiritual. Pasobra kinan nos ta, kinan nos ta awe mainta, anto nos por ta nos a yega di bin tanto dia na iglesia, nos ta komprondé e aktividatnan di hóben, tur kos, dies aña por ta a yega di pasa, pero kiko a pasa awor ku nos bida spiritual? Ta meunko? Si abo ta ku un persona pa dies aña i nada a avansá, nada a pasa, bo ta pensa ku e ta bon? Bo ta pensa ku e relashon ei ta bon, ta saludabel? E no ta. Awor, e no por ta saludabel den un relashon asina ku Dios. Pero e presensia di Dios no por pèrdè su balor den nos bida. E kas ku nos ta konstruí, e ta kai. E e baby ku ta nase, nos ta komprondé, na final e ta muri. Esei ta realidat di bida. Pero algu ku nos mester komprendé ta ku e presensia di Dios no ta limitá den algu aki nan mes. E presensia di Dios ta eterno. E presensia di Dios ta pa semper e ta. Dos si e ta asina ei, e ora ei nos mester komprendé, mi no por pensa ku ta meun kos ku e kas ku mi por ta e persona ku un relashon, mi no por pensa ta e meun ko, pasobra e ta algu mas grandi. Hopi mas grandi, e ta sobrepasá, e ta bai mas. ayá ku esei, ku mesun kosnan di e bida aki. Pero bo sa kiko mas tin ku ta stroba nos? Ta e konformismo. Pasobra nos ta konformá. Nos ta sinti kómodo, awe mainta nos ta mane, ya, m'a yega hasi tantu kos, dushi, nèchi, awor mi ta mane kómodo. Anto nos ta lubidá ku nos mester ta sigui ta tras di di e relashon ei. Esei e, ma mi no ta kasá, pero mi ta mi ta papia di lokual por ta m'a yega di wak. Tin diferente matrimonio ku por ta nan nan ta lubidá di e detaye, di un sorpresa, di trese algo bunita. Por ta nos ta lubidá ku tin mester di di bisa por ta, ey, ban hasi algo diferente. Pasobra nos ta den un rutina i esei ta hasi nos ku e relashon nos ta sinti kómodo. Ya, por ta nan ta bisa, awor mi tin mi kasá, ya mi no tin ku lucha nada mas, ya nos ta bon, kla. Pero no ta asina, e no por ta asina. Anto, algu ku nos mester komprondé di esei ku mi ta tuma ehèmpel, pakiko mi ta tuma ehèmpel ei? Pasobra esei ta hopi hopi similar na e relashon ku nos mester tin ku Dios. Un relashon ku Dios no por ta simpelmente ku nos ta wak nos ta bin djadumingu nos ta bisa bon dia, kon bai, danki pa tur kos, bon, nos ta topa otro djadumingu òf por ta nos ta topa otro momento. No, kada dia bo ta wak, Señor danki pa tur kos. Señor, danki pa e bunitesa di e mundo aki. Señor, danki pa Aruba bunita aki, Señor, pa su playanan, pa su clima, Señor, danki pa e persona cu mi tin bandi mi, Señor. Danki pasobra tur locual cu Bo ta duna mi ta un bendicion, Señor. Hasta locual cu ta malo por ta, cu mi ta wak e malo, e ta siña mi, e ta yuda mi. Señor, danki. Por ta nos no ta haci esey, duna mane complemento na Dios di tur esey, di gradicimento. Awor aki, kico pa pasa cu e conformismo? Dikon despues di bin i risibí di e presensia di Dios, nos ta yega kas i ta sinti ku nos ta mesun kos? Pakiko esei ta pasa? Ta di bèrdat nos a sinti Dios? Ta di bèrdat nos a sinti Su presensia? Algu ku nos mester komprondé awe mainta ta, si nos ta sinti e presensia di Dios, nos mester komprometé kuné. No por ta ku nos ta sinti presensia di Dios i despues nos ta bisa, Ya, mi ta bai kas, ta me un ko, mi ta bin otro biaha i nos ta sigui e manera ei. No, kada biaha nos mester bisa, Dios ta duna mi, mi kier komprometé ku bo, Señor. Ku bo presensia, Señor, ku bo sirbishi, Señor, ku bo obra santu. Mi kier hasi algu pa bo. Si Dios ta touch bo i ta hasi algu den bo bida i ta laga bo sinti su presensia, nos mester duna, El a, nos mester komprondé ku El a duna nos un poder spesial, El a duna nos un propósito spesial i nos mester kuid'é. El a duna nos algu ku ta bini for di dje, ku ta duna nos forsa. Awor mi ta, mi ta bin bèk na e ehèmpelnan di David. Kòrda, e tabata e mucha mas yòn. Esun ku nan tabata bisa, Bai einan trese esei, bai kuida e obeha miéntras ku su ruman tabata bai guera. Ta kiko David tabata hasi? E tabata bai kuida e lamchi. Tabata bai na e kampo. E, e ta esun ku ta mester a bai hiba e kuminda na e su rumannan den, den guera. Pa yega di, na, abo ta yega di hasi bai chines kumpra mi esaki, bai trese esaki for di einan. Esei ta pasa nos. E ta meun kos ku nos. Awor, Pedro, ken Pedro tabata? Bo a yega di pensa riba Pedro? Pedro tabata un piskadó. E tabata piska. El a purba di, el a kiko mas el a hasi? E tabata un persona ku tabatin ira. Tabata un persona difísil. Abo ta difísil? Ami ta difísil. Tin diferente temperament ku ta paresí ku Pedro. E tawa, e tantu asina ku el a purba di mata un soldat. Abo yega di pensa, Ugh, persona aki bo sa. Bo ta pensa, bendishon, bendishon, bendishon ruman? No, bo ta bisa, no, e persona aki bo sa. Nos ta wak den kaminda por ta. Por ta nos ta asina. Por ta nos ta irakundo of nos tin e ira ei. Bo sa, nos ta bisa, sí, ami ta cristian kina mes. Pero bo sa, Pedro tambe a bisa esei. Pedro a bisa, Señor, ami ta bai ku bo te na morto. Anto kiko? El a nenga Hesus. Abo, nos ta kinan awe mainta den sirbishi. Ora nos bai kas, por ta abo mucha yòn, bo ta bisa, No, no, mi ta, nan ta, ora nan ta puntra bo, Bo ta bai iglesia? Bo ta bai misa? No, no, mi ta kompañá mi mama. Bo sa, no, mi ta bai si djis kuné. E, e ta bai iglesia, anto mi ta, mi ta bai kuné. Pero e biaha ei mi a wak bo kargando un Beibel. No, si, bo sa, mi tata kargando pa mi, pa mi wela. Pasobra ya, mi no ta lag'é asina. A nos ta, nos ta. Por ta mesun kos ku Pedro den manera di ei. Ta Pedro a papia kos malo, Pedro tabata maldesí. Anos a yega di bisa palabranan ku nos ta bisa, mm, mi no sa si si mi lo mi lo bisa nan bèk, mi no lo bisa nan na iglesia, mi no lo bisa nan den presensia di Dios. Pero kòrda, presensia di Dios no ta solamente kinan. Presensia di Dios ta kubri henter lugá. Awor aki e pregunta ta, kon nos ta? E tabata un persona yen di rabia. Kuantu di nos ta yen di rabia tin biaha? Wow! Ta ami so? Ken ta yega sinti manera rabia ku nan yunan, ku nan famia, ku kosnan? Awor, e ora ei nos ta bisa, Ey, bo sa, Pedro, abo ta parse hopi na ami. Kiko Eliseo? Eliseo tabata un kampesino, nos a bisa di esei. E tabata un persona ku tabata kultivá, enkargá di animalnan pa nan ta bon, pendiente di e matanan, tur e kosnan ei. Bo sa, tur e personanan aki ta siña nos algo. Nan tabata persona simpel, koriente. I awor aki, pakiko nan ta den e Beibel? Awor aki, pakiko nan ta akinan den e buki mas sagrado? Pakiko nos ta wak i nos ta siña di nan bida? Pakiko? Pasobra nan tabatin un relashon ku Dios. Nan tabatin algu spesial, nan tabata serka di Dios i nan ta bisa, Señor, ata mi kinan, mi no tin hopi, Señor, mi no tin masha ko, mi, mi no, mi no por kere mi ta masha ko, Señor. Paso ata mi kinan, mi no por papia hopi, of por ta, Señor, mi tin, mi tin rabia, Señor, por ta mi ta hasi kosnan malo, mi ta papia malo, Señor, mi ta difísil, persona ku no ta fásil di trata. Pero, Señor, hasi algu spesial ku mi. Nos ta wak, Dios a hasi algu spesial ku Pedro. Dios a hasi algu spesial ku David. El a trese el fo'i di e ta esun ku ta kuida e lamchi, el a hib'el na ta e rei di Israel. Nos ta wak ku Pedro, ku el a tabata piskadó, awor e ta piska hòmber pa Dios. Awor kiko ta hasi? Awor el a bai, el a asta bai morto, morto pa Hesus. Aunke e tabata neng'é promé. Awor e pregunta ta, abo ku ta akinan nos ta bisa, Señor, sí mi ta, mi ta sirbi bo, mi ta duna bo gloria, pero por ta ora nos ta akinan den sirbishi, mi ta riba mi sèl, òf por ta mi ta akinan, anto mi no ta wari pa e palabra, òf por ta akinan mi ta, anto mi ta bisa, ya, mañan, mañan mi ta sigui ku mi asunko. No por ta nos ta nengando e presensia di Dios di e manera ei. Pero awe ta un momento pa nos reflekshoná, pa nos bisa, Señor, ata mi kinan. Señor, mi no tin hopi, bo sa mi no ta fásil, pero yuda mi. Mi tambe kier ta un persona ku otro hende ta wak manera ku a yuda e persona, otro persona, ku a duna ehèmpel, ku por a hasi algu speshal pa bo obra. Kuantu ta bisa gloria na Dios? Awor aki, ta kon nos por mantené e relashon ku Dios? Kon nos por mantené e relashon aki? E promé ta, algu ku nos mester tene na kuenta ta, nos mester pone meta. Pone un ophetivo riba nos mes i traha p'e. Pasobra nos ta deseá di risibí e spiritu santu. Amèn. Pero nos ta pone un meta i nos ta bisa, Señor, e aña aki mi ta bai risibí e spiritu santu. Of nos ta bisa, Señor, mi kier, mi kier yuda, Señor, mi kier sirbi, pero nos ta bisa, e aña aki mi ta bai siña un algo pa asina mi por sirbi Bo. Aunke mi mes, mi ta si, mi ta siña kon pa kushiná pa mi por sirbi Bo den e kushina. Of mi ta siña kon pa toka pa asina mi por bin toka pa Bo. Nos ta pone meta den nos bida? Of nos ta bisa, Señor, mi kier pa mi famia ta den Bo presencia, mi kier pa mi yunan por bin, anto nan no ta bin simplemente kinan, compaña mi, despues bay cas y mane nada y despues ora nan bira grandi, nada pasa. No, mi kier pa nan ta comprometi cu Bo y cu Bo obra. E ora ey nos mester pone meta. Nos mester pone un meta, Señor, no solamente bisa, ya, mi kier esaki, pero nos no ta pone mi obhetivo pa logr'é. Si nos kier ricibi e Spiritu Santo, nos ta bisa, Señor, yuda mi pa mi ricibi bo Spiritu Santo e aña aki. Esey ta mi obhetivo, esey ta mi meta. Y si bo yega di hañ'é, bisa, Señor, yuda mi pa mi por sirbi e aña aki. Si bo ta sirbi, bisa, Señor, yuda mi pa mi por haci un obra especial e aña aki. Yuda mi pa cu mi famia pa nan por bin dilanti bo presencia e aña aki. Ta pakiko esei ta importante? Paso si nos no ta pone meta, e ora ei no tin urgensia den esei. Dies aña por pasa, anto nos ta sigui kier, Señor, mi kier sirbi Bo. Señor, mi kier ta yená di Bo Spiritu Santo. Pero dies aña a pasa. I e pregunta ta, kiko nos ta hasi e ora ei pa soportá nos no ta pone meta i nos ta traha p'e? Si bo kier tin bo kas, Bo ta bisa, Mi kier tin mi kas, pero mi no ta hasi budget, mi no ta hasi, mi no ta, mi no ta spar, mi no ta traha. Bo ta kere bo ta haña bo kas? Òf bo bo ta kere bo sa ki dia òf ki den kuantu aña bo ta haña bo kas? No. Si bo no ta spar, bo no ta logr'é. Si bo no ta traha, bo no ta logr'é. Si bo no ta pone meta i bo ta kalkulá kon bo ta hasié, bo no ta bai logr'é. E ora ei ta, si nos kier tin un relashon fuerte ku Dios, nos mester pone meta den e relashon aki. Señor, si abo kier, hoben, mucha yòn, ami mes, si nos kier kasa den algun momento di nos bida, nos mester pone meta. Nos no por bai simpelmente den un relashon i bisa, Bo sa, mi kier, mi kier esaki por ta den sinku aña, dies aña por ta nos ta wak. No, nos mester pone meta. Amen? Amen. Bo sa, ta importante pa nos risibí e Spiritu Santo. Pakiko? Pasobra ta yuda nos komprondé e boluntat di Dios. Si nos no ta risibí e Spiritu Santo di Dios, kon nos ta bai kana e kaminda aki? Kon nos ta bai sigui bai dilanti? Pasobra no lubidá, Spiritu Santo di Dios ta poder di Dios. Nos kier duna fruta, nos kier duna resultado, pero corda esaki ta e resultadonan di Spiritu Santo di Dios, e ta e amor, goso, paz, pasenshi, cariño, bondad, fieldad, mansedumbre, humildad y dominio propio. Pero no lubida, si nos kier yuda otro hende tambe bin cerca Dios, bisa Señor, yuda mi ricibi bo Spiritu Santo. Nos no por ta un un por ta un persona ku ta bisa, Señor, m'a sinti bo un biaha por ta den aña 2013. Den un kampamentu por tanto mi no ta sinti bo bèk. No, kada biaha nos mester sintié bèk. Bo sa, mi ta bai e si nos ta pone e e metanan e ora ei, nos por bisa, bo sa, mi ta bai hasi esaki i mi ta bai traha p'e. Awor aki mi kier duna manera un ehempel. Ora mi a yega kinan na e isla, m'a haña mi, m'a topa mi mes ku mi mester a siña ingles den seis luna. Anto algo ku esei a siña mi hopi ta ku si mi no ta pone mi mes un meta, mi no ta traha p'e ku urgensia. Anto despues di seis luna mi no a, mi m'a kab'é mane, m'a papia mane, mane kibrá, pero m'a logr'é un tiki. Anto di einan despues di seis luna. Pero bo sa, tambe tin un otro historia di mi. Bo sa ku si, si mi ta papia di e tempo, di un historia personal di kuantu tempo m'a purba di siña pa piano, bo sa kuma mi kuminsa piano diestres aña pasá? Bo ta wak mi toka piano kinan? Bo no ta wak mi toka me un piano manera por ta Gabriela of otro rumannan. Paso, bo sa dikon? Paso m'a bisa, ah, m'a kuminsá diestres aña pasá, m'a bisa e no ta mi kos, mi no kier hasi esei, mi kier traha riba otro área. Anto diestres aña pasa, awor mi sa algo, pero ta paso m'a pone e urgensia riba dje. Dos áreanan einan, m'a por a siña por ta un idioma despues di seis luna, kibrá tur kos, pero m'a siñ'é dor di urgensia. Siña un un toka instrument, diestres aña a pasa, ainda mi ta tras di dje por ta tin biaha mi ta toka, mi ta hasi algo. Por ta esei ta pasa den nos bida spiritual. Por ta nos ta bisa, Señor, mi ta bin, pero mi no tin urgensia p'e. E ora ei ta kon nos ta bai logr'é. Otro área ku nos mester komprondé pa nos por haña e relashon aki fortalesí ta e konstansia. Konstansia dor di orashon, konstansia dor di e tur esei. Mi ta puntra kinan, kuantu kuantu di boso tin tin manera di bisa kuantu di bo nos ta hasi nos ta workout? Kuantu di nos ta ta bai nos ta danki masha danki mucha yong solamente mane hisa su mama mane nan ta kuida nan kurpa e tempel di spiritu santo un mucha yong so mane ata mi kina mi ta workout awo pregunta ta kuantu di nos tin mane six pack abs kuantu di nos tin e kuadro oh bendishon amen awo e pregunta ta kuantu di nos tin e six pack abs pero den orashon Kuantu di nos a yega di haña nan? Paso nos ta pensa ku pa nos haña six pack, pa nos haña haña e e kuadronan, nos ta pensa no e ta e forsa mi mester mane pone peso, tenshon riba dje. Pero no ta asina, ta konstansia, ta konsistensia. Awor e pregunta ta, nos ta bisa mi ta bini un dia aki mi ta bai ora sinku ora. Bo ta kere esei ta esei te? No, e ta e konstansia. Si kada mainta, kada anochi nos ta ora i nos ta konstante den e presensia di Dios, e ora nos ta haña nos six pack spiritual. Awe e pregunta ta, kuantu di nos kier haña esei? Kuantu di nos kier haña esei? Paso por ta nos ta bisa, ya, m'a come, bo sa, comida ta hopi bon, mi tin hopi inversion kina, mi no ta worry pa e esunnan fisico, pero ban worry pa esunnan spiritual. Anto esaki ta logra no dor di tension fuerte, no ta cinco ora pa cada luna of un biaha pa siman nos ta ora cu Dios of nos ta papia cu Dios. No, ta manera ruman a bisa, constancia. Cada dia. Awor, ta con nos por fortalece den oracion? Separa den nos bida, den nos agenda, un momento, un tempo pa papia cu Dios. Nos ta saca tempo pa bai cu nos famia, bai keiro, nos ta saca tempo pa ta den trabou, nos ta saca tempo pa tin un meeting cu persona. Ban saca tempo pa por papia cu Dios den oracion. Pasobra si nos ta pensa den esei e ora i ta cuanto nos ta cuanto dia nos mester pa nos por haci el di un habito, den manera di bisa tin foi di 26 ta te 66 dia mas of menos pa un persona generalmente pa por traha un costumber. Den e dianan ei si bo ta esforsa i bo ta constant despues e ta bira un costumber despues e por bo por haci el cu mas constancia. Awo, kico nos mester haci? Djis trah'é. Asina simpel. Pasobra nos tin biaha nos ta pensa mester tin tanto formula, tanto diferente area. Pero no, e ta asina simpel. Awor, ta importante, i mi ta concluyendo, ta importante pa nos comprende cu nos mester sirbi Dios. Cu nos mester yuda otro den su nomber. Pasobra den esey tambe nos ta nos ta traha e relacion ey cu Dios. Pasobra Dios a bisa nos, si abo ta stima ami, bo ta stima bo ruman, bo ta stima bo prohimo. Danki pasobra boso a yuda mi ora mi tata den den e jail of ora mi tata tin hamber. Anto nan a puntra Señor, Señor, ki momento mi a haci esey? Ora bo a yuda esunnan bo rumannan chikito. Dos, ta importante pa nos komprondé, Dios no a kis e bo besiña i a laga bo afó di e plan. E ta bisa, el a, el a, e kier pa nos tur bin den arepentimiento. Pa nos tur, pa nos tur ta den e propósito aki. E ora ei, si nos ta bisa, mi ta kòrda ku tempunan añanan atras nos ta ta bisa, nos tabatin diferente ophetivo, meta. Nos a bisa, e aña aki nos ta bai traha riba e konstrukshon. E aña aki nos ta bai traha riba nos bida spiritual. I e aña aki nos ta bai papia ku un òf dos persona di Kristu. Bo ta kòrda di esei? Awor, e aña aki nos ta pone e meta ei tambe. Nos ta disponé, ey, e aña aki sikiera un persona mas, uno of dos, mi ta papia di Cristo. E ora ei nos ta plania i nos ta bai tras di dje. E pregunta ta, kon nos relashon ta ku Dios awe mainta? Nos a nos a tende, ta importante ku komprondé e tempu ta hasiel pa e kuminsá pèrdè balor, nos ta bira konfortabel. Tantu kosnan a yega di pasa. Nos kier ta tin un relashon ku Dios, nos kier tin diferente áreanan den nos bida, Pero nos no tin e constancia ey, nos no ta defini. E e mainta aki mi kier invita pa nos lanta lanta para y bisa Señor, Señor ata mi kinan, Señor ata mi kinan, me un cos cu por ta Pedro cu rabia Señor, me un cos cu por ta hendenan cu ta bisa no bo sa mane Pedro a bisa mi mi no ta cristiano, Ta ku Hesus, por ta nos ta bisa ai afó, Bo sa, mi no ta bai, mi, mi ta bai solamente pa kompañá mi famia. Abo ta bin solamente pa kompañá e famia òf bo ta bin pa tin un relashon ku Dios? Si ta asina, mi ta invitá bo pa traha riba dje. Pasobra bo no por pèrdè e bendishon ku tin akinan. Bo no por pèrdè lokual tin akinan. Ta dies aña, diesun aña a pasa kaba. Pero kon nos relashon ku Dios ta? Bo ta na e mesun kaminda, na e mesun lugá? O nos ta sigui ta krese den Dios? Òf nos ta sigui ta krese den Dios? Mi por ta awe mi ta pensa, diestres aña ku mi a kuminsá siña piano, mi por a toka piano hopi me hopi bon mes awo. Pero mi a disidí, bo sa, mi mi ta traha den otro áreanan. Kon ta nos relashon ku Dios? Bo kier tin meta den Dios, den bo relashon ku Dios? Bo kier tin resultado? Traha riba e metanan. Traha riba e obhetivo. Definí nan, set up un un agenda, un schedule, anto traha tras di dje. Meskos ku por ta den bo profeshon bo ta bisa mi kier ta e hefe, mi kier ta e supervisor den sierto añanan. Ta ki bo ta hasi e ora ei pa logr'é? Bo ta traha, bo ta pone bo mes un meta. E ora ei, pakiko nos no tin soño den Dios? Den e relashon ku Dios, den e presensia di Dios. Paso, no lubidá, Nan mes no tabata sa unda nan lo por a yega, pero Dios tabatin un propósito ku nan, ku nan mes no lo a komprondé. Hòmber ku tabata kuida lamchi a bira rei di Israel. Anto nos ta bisa, Ya, mi no, esei ta e historianan ei, nan, e personanan ei. Pero no lubidá, tabata hende koriente, hende ku tabata difísil, hende ku nan tabata di e manera ku abo i ami nos ta. Por ta nan tabata bai skol, nan tabata bai kas, Nan tata ku nan famia bai trabou, anto nan tata bin bèk. Pero ta ora nan kuminsá drenta den un presensia ku Dios i relashon ku Dios, einan kosnan a kambia. Hisa bo nan awe mainta i bisa Señor, Señor, ata mi kinan. Señor, ata mi kinan. No lubidá, no ta abo i ami, ta abo ku Dios. Ta abo ku Dios awe mainta, e relashon ku bo tin ku Dios. Den momento di adorashon. Bisa Señor Jesus yuda mi. Mi kier Señor yuda mi Señor. entrega mi mes. Pa soporta sinku aña pasa, tres aña pasa Señor. Anto ainda mi no mi no Oh wordo yena di bo Spiritu Santo. Señor. Señor por ta Mi kier ta tres, sinku, mas dies aña pasa manera anto bo. den añanan ei m'a komprometí Señor mi ta bai papia un persona den aña aki di bo Laga palabra. mi Un persona. pensa manera bo. Pero no ta solamente papia, ta yud'el den e proseso. Mi ta komprometí. Laga mi papia manera bo. Por ta nos ta mucho yòn i nos ta bisa, Señor, e aña aki sí, Señor, mi ta komprometí ku bo, mi ta traha pa bo. Oh, Señor. Señor, e aña aki sí mi ta komprondé lokual bo ta Mi bisa. kier ta mas manera Pero aña ta bo. pasa i nada di bèrdat ta pasando den nos bida. Nos mester definí nos mes. Atame aki. Señor, atame, Señor, mainta, Jesús. Lléname awor. Laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Atame aki, lléname awor. Laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Dice, Señor, atame aki. Atame aki. Awe mainta, Señor, atanos kinano, Dios. Lléname awor. Llenanos di bo bida, Señor, di bo santo presencia. Laga mi ta Nos kier tin un relacion cu bo. imagen.